Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Кунсолодо Александр Тикшайкинэнь «Урозкеть» книгастонзо ёвтнеманть. Кандрань Маря сыргозсь сэредькссэ, прок сонзэ керш кедензэ кие-бути пупи. Сельмензэ панжинзе, тейсь те вирень азортнэстэ вейкесь, коткудавось эйсэнзэ сускони. Лисни, чияк сон мадема таркадонть аволь пек вадрятнеде кочкась. Козоньгак а васоло неть вишка важотне пизэ тейсть. Варштась алкукскак, эйстэнзэ колмошка эскелькстэ аволь седе васоло покш сянгопалонь покшолмасо кудо вачкодсть. Ды весе сонзэ эритне эстест тарка эзем а муить. Весе ков-бути чиить, мезть-бути ускить. Конась сял канды, конась тарад пине, конась пиже лопа пелькске. Апак учо прянзо велькссэ кить-бути цикнезевсть. Маря прянзо кепедизе, тейсь кавто цёков левкскеть, нерест верев кепедить. Ярсамс вешить. Тетяст маринзе вайгелест, сеске ваксозост ливтясь. Тантей сускине, унжинеде каванинзе. Цёков авась мельспаросо, перькаст чары, вели, пакшинензэ симдезь, андозь. Сонензэяк вадря. Сынст лангс ваномсто Марянь сельмензэ сявадомо кармасть. Варштака вана, эрьва нармуненть, эрьва коткудавонтень семиязо ули. Весе сынь вейке омбоценень лездыть, а вана сон ськамонзо, кие соды, кува, узды-азды. Сонзэ сельмензэ икельга, прок киносо, весе эрямозо ютась. Васня весемесь мольсь а берянстэ. Чачсь Сабанцелесэ, вишка пингстэ ялганзо марто налксесь ульцясо, кизна вейсэ якасть аволь васоло аштиця вирев, нумоло оштензэ мерить. Пештень кочкамо, тельня корёнпандов салазкесэ ардтнеме. Зярдо вий чачсть, лездась тетянстэнь-аванстэнь кудо юткова, паксясо. Кассь-кепететсь шабра ульцясто вечкевикс мусь. Урьваксть, венчасть. Илька междезэ эрьва мезень коряс кол ульнесь. Мезес а кунды, весемесь кедьстэнзэ палозь палы. Чачсть ниле эйкакшост. Маряви, седе товгак эрямось валанясто молевель, бути а полавкстнэ, конат теевсть масторсонть. Отяжелень районсонтькак, Сабанцелесэ велесэнтькак прявтокс партийнойтне озасть. Сынь сеске кундасть велень эрицятнень ули-парост нельгеме, колхозс панеме. Маря мезень весемеде покш сюпавчист ульнесь, каштан айгорост. Вельть пек каштанонь вановтозо ульнесь, секс истя лемдизьгак. Мирдезэ сонзэ косто-бути васолдо рамакшнызе. Келя вадря, верень. Велень лишмень вашиявтомо ушодтано, седе парсте карматано эрямо. Арась, эзь лисе. Вадря айгордонть велень советсэ марясть. Тердизелькань кортыть тензэ. Азё вети каштанонь колхозонь кардайс. Тона стясь каршост схеместэ. Пильгензэ теке эсксэ кияксонтень чавизь. Келя ковгак каштанонть а ветяса. Мон оно зяро кисэнзэ ярмак пандынь. Сестэ кулачатадызь. Кода мерсть, истя тейстькак. Илькань кемень иес калымав панизь. Ней кие соды, сы тосто эли арась. Ломанть ёвтнить, ведь ламо тосо кулсить стакасто важодемадонть, якшамотнеде, вачочиденть, нарьгамотнедеяк. Марянь, кода народонь ятонь нинть колмо иес панизь седе малас Мордовиянь Ромодановань районов. Тесэ рузонь инязоронть пингстэ ульнесь авань монастырь. Советэнь властень пингстэ монашкатнень пансизь. Сынст эрямо ознома таркасост тейсть пекстазень лагерь. Вана тов понгськак авась. Лагерьсэнть Марянь седеезэ раздезь раздевсь. А ули сензэ, васняяк эйкакштнень кисэ. Сестэ советэнь властень ломантне теекшнесть истямо кой, бути мирденть пекстасызь, эйкакшост максызь трямс теке велесэ эриця малавикстнэнень, бути тонат сайсызь. Истят ломанть, конат нолдавлизь Кандрань эйкакштнэнь эсь кудозост, Сабанцелесэ эзть муеве. Содазь, кинень эрявить лиянь эйкакштнэ, бути эсеть пакшинетненьгак а мейс андомс. Сестэ велень советэнь прявтнэнь пряс мезе сась? Кадомс неть эйкакштнэнь сынст ютксо седе покшонтень, Верань лангс, конанень кемсисемгак эзь топодекшне. Ней весе ниленест эйкакштнэ прок сельме икелензэ аштить. Весемеде вишкинентень, Петянень, колмо ульнесть. Истямо шкасто пакшинесь а ярсамо, а оршнеме паро ладсо а машты. Ваномс ды ваномс мельганзо савкшны. Секень вант, пси кедьгес палы ламбаськедензэ, эцесынзе. Зяро истят тевть ульнесть. Зярдо вана истятнэ лаки веть чугунс ойсекшнэсть, прясто пильгс пицевкшнэсть. Омбоцентень, Надянень, ветельть, колмоцентень, Ванянень, кеменельть. Нетнененьгак эряви, вай, кода эряви ава. Весемеде покшонтень, Веранень, авась кодаяк а полавтови. Лагерьсэ эсь эйкакштнеде истя арсемадо мейле Маря пшкадсь ванстыцянтень. Паряк, нолдасызь куш колмошка чис сынст лангс варштамо. Тонат кортнемеяк эзть карма. Келя, тонь тезэнь пекстыдизь аволь инжева якамо. Сестэ аванть пряс сась оргодемс лагерьстэнть превть. Ансяк кода тень теемс? Веемберть лагерьстэнть лисемадо кортамскак а мезть. Стенатне сэрейть. Косо сынь арасть, тосо кавтошка ломанень сэрцэ пупиця уськестэ теезь пирявкс, винтовка марто солдат. Теке верьгизэнь кондямо покш ятонть эйстэст кирдить. Лисни тень теемась сестэ, зярдо ушов важодеме ливтьсызь. Марянь уцясказо куш пелька пряшка. Ялатеке маряви ули. Недляшкань ютазь сынст колоньгеменьшка аватнень панизь паксяв. Сынст мельга ваномо кучсть леднемка марто ансяк вейке цёра. Таркаськак оргодемс пароль. Паксястонть авасолга чудсь а покш лейне, кона тейсь кувака латко. Леенть тона чиресэ кассь килей вирь. Чопотьпелев, зярдо ванстыцясь уш сизесь эсь тевень топавтомадо ды озась газетань панкстнэсэ цигаркань сювордомо, Маря чийсь маласо латконтень. Тесэ лекстясь, тейсь, печтизе лейненть ды совась вирентень. Лагерьстэнть саезь, Сабанцелев видьс таркась аволь кувака, сизьгеменьшка вайгельбеде аволь седе ламо. Тень лангс апак вано, сонзэ печтямс савсь ютавтомс ниле чить. Тевесь вана мейсэ. Маря пельсь кундамодонзо. Секс валдо шкане, зярдо китнень, паксятнень лангсо ломантнеде ламо, бажась кекшемс вирьс эли кодамояк домка латксо касыця куракш потс. Пильге лангс стякшнось ансяк зярдо чоподакшнось. Ки лангсо ярсась чувто, тикше лопадо. Сабанцелесэ сеске тевезэ эзь лисе. Ды косто лиси, бути иень перть зярс велесэнть арасель. Эйкакштнень эрямосо ламо полавтовсь, теевсь. Кудонть, кардазонть ды весе ули-паронть кецтызь ней саизь. Савсь тенст пшкадемс малавикстнэнень, шабратненень, косояк кувать эйсэст эзть кирде. Тевесь аволь ансяк андомасонть, симдемасонть, ламот пельсть ятонь семиянтень лездамонть кисэ, советэнь властенть ёндо кежень пандомадо. Тень кувалма эйкакштне уш ниле кудот полавтсть. Секс васень чокшнестэнть эзть муеве. НКВД-нь ломантне вешнить эйсэнзэ, секс чинь куншкакс велентень кадомась пельсь, савсь тосто туемс. Удай лангсо истя лемезэль се виренть, козонь сон совась. Икелень кезэрень шкань эрзятне сакшность тей Инешкипазонтень озномо, лияконень топавтомо, ней вана теевсь Марянень кекшема таркакс. Те виресь аштесь веледенть авасоло. Теде башка ульнесть лия паро ёнксонзояк. Сон пандо прясоль, икельганзо таргавсь валаня пакся. Бути кармить куземе вирентень апаро ломанть, сеске нейсынь. Симемскак тесэ ули косо, чувтнэнь ютксо колмо лисьмапрят чавить. Вана тезэнь, колмо лисьмапрятнень ваксс, бажаськак понгомс Маря васенцекс. Тесэ симсь тантей кельме ведьстэнть, сюконясь Инешкипазонтень, ледстинзе весе покштятнень-сырькайтнень, ацызе коське лопатнень лангс таштыне пинжаконзо ды апак учо матедевсь. Ведь ламо майсемат, ризнэмат ульнесть мельце читнестэ, секс лавшомськак рунгоськак. Ней вана сыргозсь ды арси, кодамо шкане молемс эйкакштнень варштамо. Сась мельс сыргамс пелеве ёнов, зярдо велесэнть парсте матедевить. Кода арсизе, истя тейськак. Ней содась, ков молемс, исяк велестэнть марясь, козонь семиязо ней лоткась. Эрямос саицякс ульнесть пазнэнь кавто озныця бабат, васолдонь роднят. Кочказь шкантень менелесь вельтявсь тусто пельсэ. Секс весь ульнесь. Истямо чопуда. Сельмс нерькстатадызь а редясак. Эрявикс кудонть Маря, щупазь, капазь, ялатеке муизе. Тесэ панжизе чикордыця пире кенкшенть ды ютась вить стенантень керязь вальмантень. Весть вачкодсь, кавсть, кудосонть а куш а каш. Таго ушодсь. Окойники вальма суликантень кие-бути мольсь. Мейле марязевсь кудыкеле кенкшенть цидярдемань кальцькаемазо. Маря кудовальманганть ютась кардазонть ёнов, кудонтень ветиця кустеманть икелев. Кие тосо? Марявсь кудыкельденть тейтерень корсянь вайгель. Те мон, Маря, панжодо. Вай! Пижакадсь тосо, кенкшесь панжовсь ды вастыцясь каявсь кирьгазонзо кутмордомо. Маря маризе, кода чамазо начксь эсензэ сельведтнеде, тейтерень сельведтнеде. Те ульнесь Вера. Авинькай, кода тошнавинь кисэть! Сельведень пачк эль ёвтавсь тейтерентень. Совасть кудос. Тесэ Вера кирвайсь тол ды кармась ялаксонзо сазоронзо пувтамо. Седе покшось Ваня сеске сыргозсь, чийсь Маря ваксс, лепштизе прянзо марязь рунгос. Мейле озась стенань вакссо аштиця эзементь лангс ды вансь, вансь аванзо лангс, сельмензэ лип а мерить. Мерят, улевельтькак вийть ды шка, вень перть истя вановоль. Вишкинетне Надят-Петят молемс ваксозонзо эзть капша. Петя натой удало потазевсь. Патяй, зяро шкань ютазь, пшкадсь лавшо вайгельсэ Веранень Надя. Мон молян мадян. Маряви, эзинь содаво тенст, талнозевсь Маря. Аволь ансяк теньсэ тевесь, валкаясь Вера. Сынь весень марто пряст истя ветить, прок кияк мезеяк тенст а эряви. Аволь умок велезэнек врач сакшнось, пшкадинь тензэ сынст коряс. Сон мерсь, келя тевесь вачочиденть, андомс эрявить седе парсте. Сестэ ёжост витеви. Ды косто ламо вадря ярсамопеленть саемс? Монь пельде лезксэсь вишкине, колхоз эрьва чи эйсэнь пансить, а вана пандомадонть стувтнить. Минек кудозораватнеяк нищей ладсо эрить. Бути кие тенст мезе канды, сестэ ярсыть, бути арась, сестэ вачодо аштить. Меельце шкастонть максыцятне чуролгадсть. Ды косто кармить улеме ламо, бути велень эрицятнень эйсэсткак кшист а сатны. Онот, тедеде уш комсешка ломанть тоначив тусть. Таргозить ды кулыть, таргозить ды кулыть. А Ваня кода прянзо мари? Сон уш покш цёрась, кевейкее иетензэ топодсть. Минь сонзэ марто мездеяк а брезговатано, марчт, пекше лопа марто кшидеяк ярстано. Секс вишкинетнень коряс седе парсте прянок марятано. Тонавтнияк Ваня парсте. Ансяк вана кудо азораватне, пазнэнь озныцятне, ки тензэ а максыть. Портфелензэ марто столь экшскак озамо а нолдтнить. Келя, школань учебниктне а паронь кандыця, идемевсень книгат. Тень кувалма Ванянень сакшны каськас валгонемс. Кияксонь лазнэнь ютксо варятне покшт. Сынст эзга прыця валдонть ало букватнеяк редявить. Вана тосо цёрынентень савкшныяк сеедьстэ ловномс. Вай, тейтернем, зяро нужачи тенк савсь печтемс. Стясь пильге лангс ды таго кутмордызе Верань Маря. Ну, мезеяк, вана кода тынк ваксс, ды весемесь витеви. Весе эйкакштне парсте кармить эрямо. Куш кадык кемень пельксэс керсесамизь, ялатеке ковдак тестэ а туян. Те шкане икельде вальматнестэ вейкентень кие-бути вачкодсь. Вера саизе кедезэнзэ палыця лампанть ды мольсь варштамо. Кодат-бути асодавикс ломанть кенкшенть ёнов невтить. Велявтсть аванзо ёнов тейтересь. Вай! Иля панжо! Те монь мельга састь, пижакадсь Маря. Ушосотне эзть карма панжомань учомо. Шкварк марявсь, кудыкельде ды кенкшесь ливтясь петлясто. Марянь кавто ёндо кундызь цёрань виень кедть ды кармасть ушов ускомонзо. Те ков истя эйсэм тылкатядо? Ялатеке мартом ковдак а молян, эйкакшом мартом кадован, серьгедсь авась. Останешься с детьми, останешься, урнозевсь каршозонзо кедь лавтовдо кирдицянзо эйстэ вейкесь. Вот отсидишь в лагерь свое, тогда и останешься. Только вот срок этот намного удлинится. Оставалось тебе 2 года, теперь еще один припаяем.